warahmatullahi wabarakatuh. I'm Andian Duranisa from 6A class PBE. Today I want to interpreting some video that has given by my lectures. So let's check out. Semoga apa yang kita bahas bersama nanti mampu memberi manfaat untuk kita, untuk sekolah kita, dan juga untuk anak didik kita. Amin Allahumma amin. Jika di video kemarin kita sudah membahas tentang teori, tentang regulasi, dan juga karakteristik kurikulum merdeka, maka mulai video ketiga ini nanti kita akan mulai masuk ke ranah teknis pelaksanaan. Dan untuk video ketiga ini nanti kita akan membahas bersama tentang apa saja yang harus kita siapkan sebagai guru dan juga disiapkan oleh sekolah sebelum menghadapi kurikulum merdeka. Paling tidak ada 4 hal yang harus dipersiapkan oleh sekolah dan guru. Yang pertama tentu saja mempelajari dan memahami regulasi yang ada. Entah itu lewat pelatihan, lewat bintek, lewat ikut webinar, maupun belajar mandiri lewat YouTube yang sekarang sudah banyak beredar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yesterday video we had discussed both of the theory of regulation and characteristic of the free curriculum. Then we will begin the third video of the execution, and for this third then we will discuss together. We have to prepare as a teacher and prepare by the school before dealing with the free curriculums. There are at least 4 things to be prepared by the first school and teachers, of course, to learn and understand the rules, whether through training, through bintek, in gathering of the self-sustaining via YouTube now in full circulation. Kemudian yang kedua, melakukan koordinasi untuk mengambil keputusan, mengumpulkan semua guru, semua warga sekolah untuk membahas beberapa hal. Yang pertama, di tahun depan nanti kurikulum apa yang ingin dipakai, apakah tetap memakai kurikulum 2013 atau memakai kurikulum darurat atau mau memakai kurikulum merdeka. Jika sekolah Bapak Ibu ingin tetap menerapkan kurikulum 2013 atau kurikulum darurat, maka pembahasan berikutnya tidak akan kami lanjutkan. Tapi jika ingin mengadopsi kurikulum merdeka, maka kita akan masuk pembahasan yang kedua, yaitu memilih tahapan apa yang akan dipakai. Apakah tahun pertama pelatihan dulu, tahun kedua baru penerapan, atau tahun pertama nanti, tahun ajaran 2022 pelatihan sekaligus penerapan. Kemudian yang ketiga juga menentukan adopsi kurikulum nanti tingkat kompleksitas seperti apa yang ingin dipakai. Mau yang sederhana yaitu ikut contoh yang sudah disediakan, atau mau tingkat dasar yaitu contoh yang sudah ada nanti dimodifikasi, atau langsung tingkat sedang yaitu mengembangkan kurikulum sendiri sesuai konteks sekolah dan sesuai kebutuhan peserta didik. Then the second coordinate decision to have all the teachers, all the citizens of the school together to discuss some of the first things in the next year, what kind of curriculum would be used, whether to keep the 2013 curriculums or they use emergency curriculums, or the school wishes to keep the curriculum of the mercy. We will continue our next discussion. We'll enter the second decision, choosing which step to use, whether the first year or training use the second year will be applied of the first year will be later in this year of decorating and application. The third will also determine whether the curriculums will have the simple level of complexity to use and follow. Provide example of basic degree or already assigning. One will modify or immediately develop the curriculums by itself according to the school context and according to the needs of the learners. Langkah berikutnya adalah sekolah mengisi angket pendaftaran untuk implementasi kurikulum merdeka. Dibatasi waktu dari pemerintah mulai tanggal 11 Februari sampai 31 Maret 2022 melalui laman kurikulum.gtk.kemendikbud.go.id. Setelah mendaftar, tentu saja langkah selanjutnya adalah membentuk tim pengembang kurikulum. Ini sangat penting sekali karena nanti banyak tugasnya. Di antaranya yang pertama mengatur pelatihan guru,
Tentu saja bukan hanya sekedar membahas tentang pemahaman karakteristiknya, tapi juga bagaimana penerapannya, bagaimana latihan menyusun modul ajarnya, bagaimana menganalisis capaian pembelajaran, nanti dibahas lewat pelatihan tersebut. Kemudian yang kedua nanti membentuk koordinator pembelajaran berbasis proyek. Karena pembelajaran berbasis proyek ini kan hal baru, jadi nanti dibutuhkan seorang koordinator yang bisa mengurus segala sesuatunya. Karena nanti proyek ini kan bukan per mapel, tapi kolaborasi antar mapel. Dan yang ketiga nanti menyusun kurikulum operasional satuan pendidikan. Kalau di kurikulum 2013 kemarin namanya KTSP, namanya nanti berubah menjadi KOSP. All three things are decided, then the next step will be a school filling with the application for the implication of the curriculum. The meeting of the government time from February 11th to 31 2022 to via the curriculum page. After listening the first steps taken is able to time developing the curriculum is so important that many of the assessment will be the first to organize teacher training of the course, not only about understanding the teacher the characters, but also how to apply, how do we training module of the teacher, how to analyze and performance of learning as this discussion through the training. And the second from the project based learning coordination, because it's new student based project, so it is going to require a coordinator who can take care of everything, because anti project is not a small dance. And the third of building the operational curriculums for the education unit. If his curriculum last 2013, his name was KTSP, his name will turn to KOSP. Untuk teknis penyusunan kurikulum operasional satuan pendidikan, insya Allah akan kami sajikan video keempat nanti lanjutan dari video ini. Dan yang ketiga, nanti tim pengembang kurikulum juga menyiapkan contoh perangkat kurikulum merdeka seperti apa, biar semua guru nanti bisa mengintip dulu, bisa latihan dulu, melihat contoh-contoh yang sudah ada, supaya pada hari H nanti, tahun ajaran baru nanti, guru sudah lihai karena sudah mengintip, sudah belajar, sudah mengerti tata caranya, bagaimana bentuk kurikulum operasional satuan pendidikan, bagaimana bentuk capaian pembelajaran, serta bagaimana menganalisisnya, bagaimana alur tujuan pembelajarannya, bagaimana modul ajarnya, bagaimana bahan ajarnya, dan juga segala sesuatunya. Dan insya Allah beberapa hal ini kami sudah cantumkan di deskripsi. Nanti Bapak Ibu bisa mendownload, bisa melihat contoh-contoh yang sudah ada. Dan yang terpenting adalah semua warga sekolah, baik kepala sekolah maupun guru, harus membiasakan hal-hal positif yang nanti akan dituntut dan dibutuhkan di kurikulum merdeka. Di antaranya mungkin melaksanakan asesmen diagnostik. Sebelum melaksanakan pembelajaran, guru mungkin berlatih mendiagnosa dulu apa yang dibutuhkan oleh siswa, bagaimana gaya belajarnya, materi prasyarat dari capaian pembelajaran yang ada itu sudah dikuasai siswa apa belum, bagaimana motivasinya. Lah nanti dicatat oleh guru sebagai latihan sebelum pelaksanaan kurikulum merdeka nanti. Atau yang kedua, berlatih membiasakan refleksi pembelajaran. Setelah guru melaksanakan pembelajaran di kelas, merefleksi dirinya sendiri, apa tadi kekurangannya, apa tadi kelebihannya, apa yang harus diperbaiki. Lah, kita juga latihan seperti itu. Sehingga ketika implementasinya nanti di tahun ajaran 2022 nanti, kita sudah siap segala sesuatunya karena kita sudah berlatih sebelum hari H. Mungkin cukup sekian Bapak Ibu, terima kasih atas waktunya. Jangan lupa yang belum subscribe, di subscribe. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Planning of the operating curriculum in the Inshallah education will be present the fourth video later in the follow up of this video. The third team developing the curriculum, also preparing an example of the free curriculum tools might be. Let's all teachers take the pick first and practice take the look to this example. So what on the next day of the year, the new year, the teacher will be good enough to looking back
at learning to or how operating curriculum of the education unit look and how to analyze it, how to course of learning, and how the teaching module is how to teaching module is what the the ingredients are the everything of the everything good has been if you put in the description we you can download for some samples. And the most of important things that all residents of school, both of the principal of the teachers, should get to use the positive things that will later be damaged and need a free curriculum, some of the which may be performing diagnosis assess. Before providing teacher, learning may practice diagnosing what students need, how to requesting the material of didactic learning style are mastered by the students below, how to motivation will be recorded by the teacher as an exercise before the implementation of the free curriculum. The second practice will be practicing of the reflection of the learning after the teacher has performed the lesson in the class. Reflect upon himself, what is lacking, what is in excess of, what to approve. So we have such a practice to make in this year 2002. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.